Ko fulɓe ɓen, mawɓe men ɓen ɓaawo ɗoo kon wuttata kon, hiɗen anndi wano sonji, wano Petit Yero en, Lama Sidi ɓen, a nanay ko non attoɗaa nande si musique on fuɗɗoo. Français ɓen ɗum flûte. Ko honno ɗum innetee? Ko tambiru. Hiɗa hooli? Ee, ko tambiru. Na, si ɗa hooli, ella alaa fey. Tambiru, oui. Tambiru wiɗa. Woni e mooɗon, haray mi hiwri kon hannde ani hiɗen ga saare ɗo, non woni Belgique ɗo, annda hoore ma woni Panafon noddi denndaangal, wi mi hi denndaangal africain ɓe ɓen. Hannde non ɗe wondi ɗo e ngaari, ɗe wondi ɗo e kalaldi, ɗe wondi ɗo e layiri, annda hoore ma alaa yi'ugol yeeso makko ngol tun, haray ni ni buy men yi'ay vidéo en koye mawɓe, pay koye ustaasi ɓe fof no enen no faala yi'ude Billo Lasko. Billo Lasko, assalamu aleykum, haray mi salmini. Wa aleykum salam, on salmitaama onon kadi. Haray meɗen anndi Billo Lasko ɓen ko mi yiyata kon, naa ɗo o woni. Haray ko honɗum itti Billo Lasko ka makko addi mo haa ɗo? Itti lan ka hoɗuɗaa ɗon, ko bari addi ma haa ɗo hannde? Fana fof. Au fait, ko argol soutena kotiraaɓe men ɓen ini sii kon. Parce que si a yii kotiraawo ma e goreejo ma, ma miñiraawo ma no waɗde goɗɗum tawata no moƴƴani culture on. Ɓen ko wawɗa apportude o, an kadi ko ya apportu, ara happaaki a wiyeɗa ya waɗu. Miɗo anndi si no mi waɗiri noon communication on, si mi tawaama kadi, haray c'est un plus ɓuri ko mi halduno, mi jooɗii ɗon. Bisimilla. Haray ko saɗi ma ko tooli, ko saɗi min ko tooli, ɓay minen kay minen iwri Italie ari haa ɗo. Kono ado taw mi naatde to vif du sujet on, ko min darnir ma ɗo, ko haray min na faala ma weltanaade. Holla ma kadi welo welo an ko weltaare an nden, parce que minen min sifani ko les ko itti. Min on hoore an itti ko min woni Afrique. Haa hannde, hannde mi ari Europe ɗo. Hannde, hannde mi heɓi feere tintudugol e maaɗa. Haray min on miɗa welti ko mi yiide ma, miɗo welti kadi fii golle ko watta kon, miɗo anndi hiɗa wallitaade moƴƴa denndaangal musidɓe men ɓen ka hoore weeyo, e kadi e ɓeru ko wowɗa kon. Donc haray anndu min on personnellement la félicité ma, e kadi lan anndi jamaa on buy kadi ino félicité, no weltori Billo Lasko. Ah, merci beaucoup, frère. Mi weltike min kadi. Ok. Lanndal aranal ngal, min ko Italie mi woni ton. Dolokaaji ɗin e casquette Lasko ɗin, ko honde ɗi arata Italie? Ay, Italie ton kadi jamaa on no faala. No, yimɓe ɓe no lanndaade men ton moƴƴa ko woni. Italie, Union européenne on fof ko livraison mo woni waɗde ni. Ok. Ini ko wonɗo Italie ma Espagne, ka wala kala ka wonɗa e nder Union européenne on, sa contacti numéro ji WhatsApp ɗi min waɗi ɗon ɗi, a windi ay ni ɗa faala ɗa Italie, ɓe livrante e nder 3 jours, 4 jours, wala hen ni. Awa, o nani ono wonɓe Italie, ɓe wonɓe windude ɓen numéro ji, ƴetti numéro ji ɗi winɗon ton. Fii heɓugol casquette ji ɗin e dolokoy Lasko koy marque Lasko no yiiruɗon no mbay haray ko nendi. Ok, Billo Lasko, ɓay haray men non ko ka plan men ɓuri daakaade, wooda toɓɓe seeɗa ɗe mi lanndoto ma ɗo e fii muɗum, ndaaren ko wawɗa men wallitaade e muɗum. Ɓay mbeɗa anndi an kadi, plan ngal moodi, hiɗa nana, hiɗa gayna. Hiɗa eti. Hiɗa eti. Hiɗa eti. Parce que Pullo Fuuta no anndira e soppare ma reena. Pullo Fuuta no anndira e alluwal e ndaha. Aynoowo, jokkoowo dammi ɗin on, ka ɓaawo hokko, ko honno ɓe noddirta on? Ngaynaako, ba. Ngaynaako. Ok. Billo Lasko, enen ɓaawo ɗo ka meɗen, hiɗen anndi Pullo Fuuta no anndira wano ɗo ni gate ni, ma wiiworɗi, moƴƴinoowo gate ɗen on, ma moƴƴinoowo wiiworɗi on, ko honno noddirta mo ka Pular? Ko sañoowo wiiworɗi. Sañoowo wiiworɗi. Ok, a woɗɗaaki, a woɗɗaaki. Ɓaawo ɗo, ado frigérateur arde, ado honno glace arde, har ɗo wonno moƴƴinayɓe kon ko enen kon looɗe. Ma woɓɓe inna ɗum paya, ma woɓɓe inna ɗum kadi, wano ni woɓɓe ɓen kadi moƴƴinayno wano tabale ɗen. Ɓen ko honno ɓe noddirta ka Pular? Mahooɓe looɗe. Mahooɓe looɗe. Ok. Si en feƴƴi ɗon, Pullo Fuuta no anndira puuto. Pullo Fuuta no anndira lebbi. Moƴƴinayɓe puuto ɓen, sañayɓe puutooji ɓen, ɗon e lebbi ɗin. Ɗum ko honno ɓe innetee? Ɓay na sañoowo puuto, na sañoowo lebbi. Ɓe mari inɗe. Na inɗe ko Ko sañooɓe puuto o. Ok, meɗen anndiri Billo Lasko talent gooto woni ka réseaux sociaux woni imitugol. E jooni non, sa inni non imito, a inni non faamanɗo domaine ko woni imitude ɗo, woni senngo musique kon. Billo Lasko, hannde, hannde si paykun lanndike ma, ko honno guitare innetee ka Pular? Ko honno wata noddirde guitare ka Pular? Guitare? Ko hoɗirɗum. Hoɗirɗum. Ɗon hiɗa mari goonga. Ko hoɗirɗum. E hino woodi kadi ko wano Sidiki Diabaté en jogitotoo kon, ɓe inna ɗum koora. Koora ko honno innetee ka Pular? Ɓay koora ko haala luɓaaka. Ko ŋeeŋeeru. Ŋeeŋeeru. Ok. Ko fulɓe ɓen, mawɓe men ɓen ɓaawo ɗo kon wuttata kon, hiɗen anndi wano sonji, wano Petit Yero en, Lama Sidi ɓen, a nanay ko non attoɗaa nande si musique on fuɗɗoo. Français ɓe inna ɗum flûte. Ko honno ɗum innetee? Ko tambiru. A hooli? Ee, ko tambiru. Na, si ɗa hooli, ella alaa fey. Tambiru, oui. Tambiru wiɗa. Ee. Ok, ella alaa, hari ko ndaarugol tun, ko tambir innete. Ko ndaarugol ko si hari si ɗa hooli ko wonɗa haalde ko, e si a hoolaaki e muɗum. E haray saa'i goo mi yi'uno neɗɗo ma on ari bo mo publicino ɗo lanɗe tati. O inni wo ko honɗum ɓuri hittude fii banu Aadama ko ngurndan makko, so mo duwa suɓaade piiji tati. An hannde hannde si men lanndike mon ɗon, ko honɗum woni ɗin piiji ɗi wata men lintande ɗi tampiniɗaa an ko ɗin ɗon ɓuri hittude? Min mi wi'ay ko cellal e giggol. E giggol makko balle perdues non. Fayda ko piiji tati ɓurɗi hittande banu Aadama ko hoore leydi ɗo, ko si hiɗa selli, e hiɗa yiɗi ma hiɗa yiɗa. E hiɗa mari ko feƴƴinira. Bisimilla. Awa haray min jarnima, min weltike Bersaay ko jonɗaa men kon, e min weltanike ma. Haray kadi jama on min waɗoya ɗum, himo waɗde zaga page makko, kono min kadi mi ɓeyda ɗon ka page am fii faalteeɓe ordinde dolokoy koy ma marque Lasco on, wonirɓe woni Italie, wonirɓe Europe ɗo, ɓen annde haray na yo habbo ɗum ka leydi mooɗon. Si on ordini Europe ɗo, waaway arde kala ka wontirɗo mbay haray ga moyen de livraison hino woodi. Ko musiɗɗo men, hiɗon anndi himo eti, himo wakkili kan kadi ko waawi kon, mo etani naamu ngu, mo etani leydi meɗen ndin, e senngo kan kadi ko Alla okkori mo kon. Hara men weltanike ma, men jarni, men yelani ma kadi kisi e polgal kadi, e ko jokkuɗaa kon kadi fii yo ɓurtu jannude, haray albarka fel saay ko jonɗaa e ko jaabiɗaa kon. Ah, mi weltike ma. Min kadi mi ndaara ko waɗoton kon, franchement, ɗumannagol fii ɓantugol ɗemngal men ngal. C'est no moƴƴi quoi. Haray encourage on ɓurte wakkilaade. Hay o yii moggo ɗemngal ngal jooni, kala wowloowo waɗay quoi, parce que no waɗiri nii. Si woodaali immotooɓe daroo fii ɗemngal ngal, aro e taaniraaɓe men, tawa ɓe waawataa wolde ɗemngal ngal. Donc haray no waawde wolirde ɗemngal men ngal wo c'est très, ayi, mi fuɗɗike, haray no moƴƴani en moƴƴa. Awa haray no nanirɗon, no nanirɗon no yewtiri non, haray ko accitagol hakkille itti sikka non ka leydi jananiri. Kono non hiɗen anndi ka leydi men hiɗen mari on ella ɗon. Kono ko ɓuri kon ka leydi jananiri ɗo, ɗo mo waawata gorsude français o, ma mo waawata gorsude italien on, ma anglais on, haray ɓe innay ka blédard ma ka janano. Kono non ko wonɗaa ɗo, ko wonɗaa ɗo o, a waawataa wonde mo ɗo. Haray hino wondi e nafa moƴƴa fii annditugol haala mun kan fii janngo, janngo si fotti e musiɗɗo mun, ma janngo, janngo si goɗɗo fewtiima inniima, yew tan haala maa kan. Hino satti haa tuma lanɗaa Pullo Fuuta inndaa mo haalna honno avion o innetee, hara o anndaa ma inndaa Pullo Fuuta haalna honno bireeti innetee, hara o anndaa ma fewɗaa Pullo Fuuta lanɗaa mo ko honno wono gitaare en, instrument en, sifa ɗin piiji, hono innetee hara o anndaa. Haray ko yaka seede e meɗen en fow, hara hiɗen weltondirani no mi wi'irta non, remen ɗum, Alla sankay ɓay ko yeeso weli. Hiɗen wonnoo ɗo e musiɗɗo men Billo Lasco. Albarka, men weltanike ma, a jaaraama, a jarnaama. En e saa'i, si Alla jaɓi.